Kokborok kokrwbaini luajijakma bai obono puila hasteo khlaijaknani thangwi tongo salthamni bagwi Kokborok bijap banik. Phaini 21st ni simi 23rd July salmari jora tongnai o banik. Hasteni hastepha Indrasena Reddy Naloni yakromwi chengsajaknai asalni bijap banik. Srang salo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Kokborok kokrwbai bosongni adongrok. Hasteo obono puila khlaijaknani thangwi tongo salthamni Kokborok bijap banik. Phaini 21st July salmarini simi 23rd July salmari jora tongnai o ter. O ter chengsajaknai sarikni dam 3 ni simi horni dam 4 jora. Aboni logi logino tongnai hukumu mukumu panda. A banigo phai manjaknani bagwi hasteni joto lukurokno kobokmung rwkha Kokborok kokrwbai bosongni adongrok. Jotono no khulumo, chwng tini oro Kokborok Sahitya Sabhani wngwi press meet khlai tongo. Tamoni hinba Kokborok bijap twiwi tabukno puila mela ba Kokborok bijap banik hinwi mano. Chwng obo saltham romwi khlainani thangwi tongo, 21, 22, 23. Hwnkhe aboni bisingo 21 tarigo chwng oro chengjaknai chini jora wngkha sarikni 3ta ni theke sanja 8ta jora, chini boi melani jora. Hwnkhe chwng oro motamuti boi melani book stall chwng oro swnam tongo. 16 17ta chini prai chini book stall oro wngnai. Chwng kha khlaio jotto boi porinai, hamjaknai, swinai, khainai jottono o boi melao phaiwi boi paiphaiyano poriwano hwnwi chwng kha khlaio. Taibo chwng koihoro jara hachalo tongnai Tripura rajyoni bibinno jagarogo tongnai borokno chwng koihoro norokni media ni bisingtwi borok oro o saltamo phaiwi oro sokphaina wngthung, boi melao jotono phaina wngthung. Hwnkhe se chini Kokborok teibo kuchugo kasanai, swinairok bangnai, chwng teibo jara swinairok borok teibo bwkhao udduk mannai, phan mannai. Aboni bagwi chwng o boi mela khlainani thangwi tongo. Karon chini oro Tripura hasteo omono puila khlainani thang tongo. Boi chini bijap twinai agi wngya kho. Chwng o saltham romwi chini o puilani 21 tarikni salo chini narwai okra wngwi phainai chini Honorable Governor Sri Indrasena Reddy Nalluji bo phainai, bono puila chini boi melano chengwi rwnai. Aboni bagwi o salo chengmani dino jotono kuthum kaham khe, hohom dodom khe kuthum kaham khe chanai. Ang aboni bagwi koihoro jotono no. Hwnkhe taini salo, 22 tarikni salo hwnkhe chini language tai literature twinai kaisa seminar wngwi tongo. Aro chini kaham kaham speaker ba resource person phainai, kok sapainai, jemon professor ba bishisto kobi Rameshwar Bhattacharya bobo tongnai, hwnkhe tai kaisa Doctor Nirmal Das. Ex HOD, Bengali department ni. Bobo tongnai. Hwnkhe bo actually bini bo director okoni. Director NACOL. NACOL. Jorao. Tabuk director bo tongo. Hwnkhe aboni yagulo chini Kokborok Sahitya Sabhani no advisor committee ni chairman, bobo aro speaker ba resource person wngwi kok sanai seminar o. Rajakhor Agulini simi Naraini kokthum, Chini Khorang.